están? Me siento muy feliz porque, ¿qué creen? Son dos experimentos, es slime transparente. Lo vamos a hacer al pie de la letra a ver si nos funciona. Bueno, pues los ingredientes los tenemos aquí en pantalla. Necesitamos suavizante de telas, bicarbonato de sodio, agua diluida con sal y el pegamento transparente. No es silicón líquido, es pegamento transparente. Vamos a mezclar bien estos ingredientes para que esté perfectamente bien combinados y poder hacer nuestro slime transparente. Aprovecho para mandar saludos a Abril de El Mundo de Abril, que me sugirió que hiciera este video. Muchas gracias por comentar, muchas gracias por sugerir. Estaremos haciendo lo que nos pidan. Después que tenemos aquí el pegamento líquido, ya ven incorporado el bicarbonato de sodio, vamos a agregar un poco de agua diluida. Esta es agua diluida con sal. Vamos a revolver muy bien porque recuerden que esto es muy importante. Vamos a agregar un poquito más de bicarbonato y de agua. Ya vemos que la mezcla se va juntando. Conforme vamos nosotros mezclando bien, dando este movimiento, vamos notando que ya va agarrando la forma de el slime. Aprovecho para agradecer a las personas que me han apoyado con sus suscripciones, con sus comentarios. Eso me motiva para seguir haciendo cosas divertidas. Esto queda pegajoso, pero vamos a hacer el otro, el que es con el suavizante de telas. En un recipiente vamos a poner el pegamento líquido, la cantidad que ustedes quieran. Yo por esta ocasión voy a poner solamente eso. Vamos a ponerle bicarbonato de sodio, solo una pequeña cantidad. Vamos a revolver muy bien, se mezclen muy bien estos dos ingredientes. Este pegamento que yo conseguí es en tono azul, pero ustedes pueden conseguirlo, si así gustan, en un tono transparente. Yo, porque así nos evitamos de poner colorante a esta mezcla, que sea mucho más fácil y mucho más práctico. Una pequeña cantidad de suavizante para ir mezclando, a ver cómo nos va quedando. Tomé esa sugerencia que me hicieron de mezclar con esos ingredientes y vemos que es un fake. No, pero para nada queda de la consistencia que nosotros pensábamos. Es un experimento. Hice como venía al pie de la letra y no me salió. Es el pegamento líquido, es en el segundo experimento es con el Suavitel
con el suavizante de telas y con el bicarbonato de sodio. Este es el resultado. Pensábamos. Y del primero que hicimos, que es con este pegamento líquido, con agua diluida con sal y con bicarbonato, pues ya vimos el resultado. No quedó lo que nosotros pensábamos. Pero bueno, amiguitos, vamos a hacer en el próximo video uno. Les tengo una gran sorpresa para el próximo video. Les pido que me manden sus sugerencias, que me digan cómo puedo elaborar uno que realmente, porque pues ya vimos que no quedó, ni el primero ni el segundo. Bueno, amiguitos, sin más, yo me despido de ustedes, no sin antes pedirles que se suscriban, que comenten, que compartan, para seguir haciendo todo esto experimentos. Vamos a estar tratando de ver qué es verdad, qué es lo que sí funciona y qué es lo que no. En esta ocasión, amiguitos, esto no funcionó. Bueno, pues entonces sin más me despido de ustedes. Y pues este es el triste resultado.